RB Live News Channel kelang arada dumapan isi big breaking news arjupanita. India pen Pakistan ang bong ron thama kido kogajok isi kachere lapen kache jaimek akenang sot. Patumi head jong Home Minister pen mock drill kibi pon wartime preparedness aphan jaimek ke pado panalong kadok kave India dadalong kido atum anke RD kibidun akenang sot. India pen Pakistan ang bong ron thama thetan kedo kokjia hot India government pen rada dumapan kapachere lapen kapache jaimek ason lake isi Ari kangsang por phai plipen siren arki kipado hini gari motor ki vegatum ansetame por phai ke thompen ington ednangji ke thom kado ka veseta por phai ke thompen note hempen barbidet nangji pli ajo pora hot mate kangting note hemalong me mate light pakar ke det nangji lapen ame ke air highway ave pin nangji pho mobile phone anda switch off at nangji lapen internet location amokha anta inghap lap nangji truck gari motor highway ajang thu chasik nangji Troxy generator ki doatum anta ajang thu chasik nangji nercap kicho kijon highway son chasik pami nangji emergency biscuit jang thu inti sabun chasik nangji sircap kenang sot nai emergency medicine lake phukiso salines injection syringe mate first aid kit cap tarpaulin torchlight battery solar pen chenglok ke ongdung akenang jia sonan chasik pami nangji pusi Indian government pen pangdak pon pedo International Take Report, RB Life.